سيدنا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Pertama, kalabân pamojhi sokkor dâ' ka Allah, bhâdhân kaulâ secara pribadi bersyukur saampon sekian lama ta' bisa bersua sareng panjhennengngan, asabâb keluarga songkan. Samangkèn, alhamdulillah, ampon bisa ngèssè polè. Malar moghâ terrosa istiqomah. Bân pangarep bahwa kabingkèng dâri samangkèn, kasehatan sè songkan, ghi termasuk terutama keluarga dân kaulâ, malar moghâ kembali pulih. Untuk sementara waktu, ghi' belum bisa beraktivitas karena ghi' observasi 3 bulan ke depan, ghi' osa opname polè, ghi' ètèngghuwâ polè 3 bulan ke depan, ghi' èteliti sareng dokter, mandhâr mangghiyâ obâddhâ. Malem mangkèn dân kaulâ terro madâpa'a sala sèttong keterangan dâri hadis Ghustè Kanjeng Rasul Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadis ka'dinto sahih, diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari wa Muslim dari Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Abu Hurairah adhâbu, "أوصاني خليلي صلى الله عليه وسلم بثلاثة." Kaulâ nèka, kata beliau, èwasiyatin sareng kekasih kaulâ, yakni Nabi Muhammad. Nabi Muhammad panèka awasiyat ka dân kaulâ, wasiyatta panèka tello', jhâ' sampè' tingghâllaghin. Mon bisa, dalam keadaan apapun tetap harus istiqomah. Kaulâ bân sampèyan mungkin akan juga berpikir, pengapa ka'dinto ma' cè' èpaksana dalam keadaan apapun tetap harus istiqomah? Maka jawabannya satu, dari saking besarnya faidah dan ghânjhârân sè tello' ka'dinto. Napa sè tello' ka'dinto? "بصيام ثلاثة أيام من كل شهر." Sè partama, apasa 3 arè bân-sabbhân bulân. Apasa sabbhân arè sè bân-sabbhân bulân ka'dinto, ayyamil bid. Tanggal berapa? Hari-hari putih tanggal berapa? 13. Tes, tes. 13, 14, 15. Istilana tèra'an bulân. 13 nèka ampon molaè tèra', kan? 14 molaè tèra', malem 15 puncaknya tèra' bulân. Dhâddhi bulân ka'dinto, tèra' bulân ka'dinto malem 15. Lah, kita disunnahkan berpuasa 3 hari è dhâlem bân-sabbhân bulân. Tanggal berapa? 13. Tanggal 14. Tanggal 15. Dhâddhi sampèyan lè'-alè' santrè sè kasokan, sampèyan apasa? Halo, sampèyan siapa? Ma' ghâ'-pegghâ' nèka. Sampèyan sè kasokan apasa'a, sampèyan apasa tangghâl 13, 14, 15. Tapè 13, 14, 15 nèka bânnè Masehi, tapè Hijriyah. Nah, nèka sampèyan sè ta' tao. Lè'-alè' santrè sè ta' tao, kodhu neggu' panangghâlân. Mangkèn nèka bulân Sabâl, bulân Sabâl mangkèn nèka ampon tangghâl 24. Mon atoro' sè ri'-bâri'en tangghâl 24. Berarti tangghâl 13 bulân Dzulqa'dah otabâ tangghâl bulân Takèpè' nèka insyaallah teppa' ka tangghâl 30 bulân April. Maaf, tangghâl 1 bulân Mei. Tangghâl 1 bulân Mei nèka tangghâl 13 bulân Takèpè'. Tangghâl 1, tangghâl 2, tangghâl 3. Dhâri rajâna. Rajâna napa? Rajâna ghânjhârân. 3 hari dalam setiap bulan. Mandhâr bisa'a. Mandhâr bisa'a. Jhâ' ghun 3 arè. Èngghi, ghun 3 arè. Mon ta' bisa kèya, ya ta' napa, jhâ' ghun sunnah. Ta' osa ghighir. Dua, dalam keadaan apapun sampai ditinggalkan. Apa? Wa rak'atayid duha, dua rakaat salat. Dua rakaat salat duha. Alhamdulillah, è ka'dinto sampèyan bi' dhân kaulâ asolat duha diwajibkan. Wajib, bânnè wajib fikih, wajib pondhuk. Jadi bânnè wajib fikih, mon wajib pondhuk, mon wajib fikih sala. Tapè panèka wajib pondhuk. Saporana, saporana. Polana bâdâ dhâbu, ca'èpon soro jhâ' bân arè malè ta' èsangko wajib, tapè ghulâ semata-mata ngajhârna disiplin. Polana kalakowan kabhâghusân akhèr-akhèr samangkèn mon ta' areng-bhâreng sengka. Bhender? Maka, nèng è kètab-kètab fikih kadhiyâ Bughyatul Mustarsyidin, bâdâ salat sunnah sè ta' kodhu berjamaah. Pajhât ta' osa berjamaah. Nèka kèngèng berjamaah, kèng ta' ollè ghânjhârân jamaah, coma namong niyat ngajhârin disiplin. Mangkana ka'dinto èangghuy, kan? Tahajjud kan juga begitu bersama-sama, èngghi. Duha kan juga bersama-sama, èngghi. Ma'lè biyasa. Karena orèng nèka sè biyasa polana, orèng nèka sè bisa polana kèng karena biyasa. Mon ta' biyasa, ta' kèra bisa. Dah, sè kaangghuy pembiyasaan nèka para rabu, sè kaangghuy pembiyasaan è kamma? Mon bânnè nèng è tempat-tempat sè jhât kodhu, sè lakar diasramakan. Mon tidak diasramakan, sulit pantauannya. Sampèyan asakola è madrasah, rè-sorè. Marè sapanèka sampèyan ghun 2 jam, 3 jam ampon molè. Masa' ghuruna ghi' entar ka po'-compo'? Ta' bisa, kan? Lah, è ka'dinto diasramakan. Dhâddhi, è ta-bâta, bânyu anyar, bânyu aju, beddhât, panyeppèn, kabbhi panèka diasramakan. Lah, diasramakan ka'dinto semata-mata ma'lè bisa terus dipantau, kegiatan keagamaanna dipantau. Akhèrra ponapa? Terbiasa, terbiasa, terbiasa. Akhèrra, enga' ri'-bâri'en bâkto liburan. Ghulâ yakin di antara sampèyan, walau ta' kabbhi, nèng è compo' sampèyan la kadhung la biyasa è kanto solat duha, è compo' ternyata bâdâ sè asolat duha. Bâdâ tadâ'? Bâdâ tadâ'? Sip. Ya, bâdâ kèya sè ta' abhâjâng, ya biyasa. Sè ta' abhâjâng duha, èngghi. Ghulâ atanya ka sampèyan, karna sampèyan sè la biyasa abhâjâng tahajjud, ompama. Dhâng-kadhâng abâ' dâpa' ka compo', bisa kèya dhâng-kadhâng ngoddhiyaghin polè tahajjud. Èngghi, kan? Bâdâ. Walau tidak semuanya, dhâddhi dhâri santrè 2000 lebbi panèka, ta' semuanya, ya palèng bâdâ 100. Mandhâr dâpa'a bhâi. Amin, amin. Anapa ma' ta' bisa dâpa' ka compo'? Saporana. Ma' ta' bisa dâpa' ka compo', ma' mon neng pondhuk bisa, karna neng è compo', rèng seppona nèka ampon andi' neng è dâlem pèkkèranna pas ngoca', "Arèya liburan." Dhâddhi mon liburan, semua kegiatan, ya, jârèya. Berarti mon libur nè utlah, mon utlah nèka berarti istirahat. Jhâ' sakèng rèng seppona nèka padâ mathetteng. Bân neng pondhuk duha, duha ghâllu, jhân èyamaèn, jhân ètèdung. Jhâ' sakèng sekken, tapè ta' bisa. Anapa? Karena liburan korang seminggu, HP-na ana'na ampon ècas. Korang tello arè, pakèt ampon èessè'è. Bhender? Sakalangkong. Nèka mon. Mangkana sampon palèman polè ka pondhuk, abâli polè ka pondhuk, anyar polè. Anyar polè dâ' remma, mosa mateppa' polè. Dhâggi' marèna Idul Adha, molè tello arè, anyar polè. Bâli polè, èpateppa' polè. Molodhân molè, rosak polè. Èpabâli, èpateppa' polè. Sapa sè sala nèka? Sèra sè sala? Tadâ', adâ' sè sala. Adâ' sè sala. Adâ'. Adâ'. Berarti adâ' sè sala. Adâ'. Adâ' sè sala. Sè sala rèng okoman. Adâ'. Dhâddhi anèka. Duwâ' salat duha. "Wa an utira qabla an yarquda." Kaulâ nèka èwasiatin sareng Kanjeng Nabi asolat witir sabellunna tèdung. Dhâddhi, solat witir nèka èlakonè sabellum tèdung, sabellum sarèn. Tapè neng è dâlem hadis laèn, witir ka'dinto èpakon sabâ' dhâddhi solat sunnat palèng modi. Palèng modi. Dhâddhi, mon atahajjud, marè atahajjud, pas witir. Tapè neng hadis sè laèn, riwayat Imam Bukhari Muslim, è ka'dinto dâri Sayyidina Abu Hurairah, èdhâbuin, "Kaulâ nèka soro asolat witir sabellunna tèdung." Berarti padâ bân tarawiyan. Dâ' remma tarawiyan? È tarawiyan marè tarawih wah witir. Dhâggi' ghi' asolat sonnat tahajjud. Èngghi. Bâdâ sè cè' tekkettatta negghu' sèttong keterangan, marè tarawih pas ta' awitir. Anapa? Polana dhâggi' ghi' awitir. Èngghi atorè, tadâ' masalah. Negghu'a hadis sè sabellum tèdung awitir, nèka hadissa. Negghu'a hadis bahwa witir panèka èpakon dhâddhi panutup solat sonnat lem-malem, èngghi ngèrèng. Jhâ' padâ-padâ keteranganna, ta' osa du-ghâridhu. Sè sala sèra? Tadâ'. Rèng okoman. Sè sala, èngghi ampon, nah. Allahumma shalli ala Muhammad. Kèng san la enga' ghulâ onèng èpangèssè'èn neng è okoman, pas neng-onèng dâteng jèhèr. Sè èarak ghellâ' ghâruwa. Èngghi. Yâ, oh, petani-petani ini kebanyakan perotangan ka jèhèr, karena beliau panèka sangat, napa dhâggi', memperjuangkan nasib petani. Dhâddhi ta' tarèma jèhèr nè panggil KPK, ta' tarèma. Dhâddhi pas èarak è kassa, bâkerwet kèya ghânèka. Mon pas rèng Madhurâ pas entar ka Jakarta. Mandhâr Madhurâ mat-salamet. Amin. Wis. Bâktona èokoman nèka jèhèr nèka pas asambutan. Ghulâ ri'-bâri'in bâktona sè ka Sorbhâjâ, ghulâ ngoca' ghulâ. Ghulâ mon pidâ', mon sambut nambiyân, Ghuru Ji, sakabbhina ka ghulâ sabiyasa. Kèng sambut nambiyân sè neng èokoman, Ghuru, ghulâ sè cè' maso' nakal. Napa? Napa, Kè? Can-can jèhèr. Ternyata jèhèr nè ngoca' sanèka. Sampèyan sè bâdâ è dâlem okoman, ta' osa sa-sossa. È lowar nèka bânnya' sè kadhi sampèyan panèka. Kèng ghun sè apes sampèyan. Dhâddhi jhâ' aromasa sampèyan palèng jhubâ', èkowa. Maso' akal, kan? Dhâddhi sè bâdâ è okoman, Ghuru, jhâ' aromasa palèng jhubâ'. Karna è lowar okoman bânnya' sasara'an, kèng ta' apes. Bhender? Jadi, sampèyan jangan memvonis bahwa dia paling jelek, paling jelek. È lowar bâdâ sè alako, kèng ta' apes. Èokom karna narkoba. È lowar okoman bâdâ sè ngangghuy narkoba? Èokom polana ngèco'. È lowar okoman bâdâ sè ngèco'? Bânnya'. Èokom polana selingkuh. È lowar okoman bâdâ sè selingkuh? Kèng ghun apes. Sè è lowar ghi' ta' apes. Jadi, jangan merasa bahwa sè èokoman panèka sampai dituduh dia itu paling jelek. Tidak. È lowar okoman, bâdâ ghi' sè alako kadhâ' ghânèka. Mon parosara'an, lha ghânèka cocok ghulâ sambut nasihat bâkto ghânèka. Cocok ghi, can ghulâ. Lebur ghulâ. Anapa ghâri? Bânnè lebur napana? Apa, ro? Bahasana ro cocok ka ghulâ. Bahasana cocok. Malè ta' abâ'-jhubâ'aghi orèng. Ta' ghi, yè? Lah, mangkèn ghulâ fokus ka sholat duha. Adhi'-adhi' santri sè bâdâ è ka'dinto, sampèyan sè bi' ghulâ dianjurkan, bahkan diketatkan untuk sholat duha. Mengapa? Torè. Duha sè partama èngghi ka'dinto faidana nyapora dhusa. È dhâlem sèttong hadis, Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, è dhâlem riwayat Imam At-Tirmidzi di dalam kitab Sunan At-Tirmidzi, Rasulullah adhâbu, "Man hafadha ala syuf'atid duha, ay rak'atayid duha, ghufira lahu dzunubuhu, wa in kanat mithla zabadil bahr, wa in kanat mithla zabadil bahri." Dhâbuèpon Ghustè Kanjeng Nabi, riwayat Imam At-Tirmidzi, sapa orèng sè ngastètè ajâgâ duwâ' raka'at sholat duha, orèngnga ghânèka èsapora dhusana makè dhusana padâ bân kapo' è tasè'. È tasè' nèka bâdâ kapo'en. Kapo'en napa, kè? Kapo'en ombâ'. Ombâ' ghuru mon aonjhâl sapanèka kan bâdâ kapo'en, kan? Sabânnya'an kapo'. Ta' nèng sabâ' è kapèng rèya. 6 bulân. Bâ' lowar, yâ. Apa kèng bâdâ jin rèya, Cong? Wes. Kapo' sè bâdâ è tasè' nèka bânnya'. Jhâ' rèng tasè' nèka tidak bertepi. Mangkana mon bâdâ orèng cè' sabbhâr, narèma masalah sabbhâr, bâdâ musibah sabbhâr, èghighiri sabbhâr, ghuru nyamana atèna nyaghârâ. Dâremma sè èkoca' nyaghârâ nèka, aèng tasè' sampè' mangkèn suci menyucikan, tahirun mutahhirun. Bânnè dhahirul qalbi, bânnè dhahir, wa. Ta' paham nyanyi, yâ, jadi kena. Tahirun mutahhirun, suci dan menyuci. Tasè' nèka hebatna napa? "Wal hillu maitatuhu, wat tahuru ma'uhu, wal hillu maitatuhu." Soccè aèngnga kassa'. Aèngnga soccè. Kèbân sè bâdâ è dâlem tasè' ka'dissa', sè ghun hidup dalam lautan kassa', makè la dhâddhi bangkai. Soccè. Kè Maimun Zubair adhâbu, "Empèyan mon tar jhâlânan neng sèttong daerah yang di situ Islamnya sedikit, berarti Islamnya minoritas. Empèyan entar ka NTT, umpama ghi, kan bânnya'an Kristenna. Entar ka Bali, entar ka ka'emma, lebbi bhâghus," dhâbuna Kè Maimun Zubair, "messen ko' tasè', jhâ' messen dhâghing." Kecuali bâdâ kennalan empèyan jhât padâ rèng Madhurâna kan è Bali kan bânnya' kan? Padâ rèng Madhurâna kan laèn. Empèyan mon nèka entar, ompama empèyan jalan-jalan entar ka Korea. Siah. Drakor, drakor, drakor. Hah? Iyâ, iyâ, entar ka Korea. Entar ka Cina, entar ka Jepang. Yâ, ghâllu ra. Angghep rè nyam-ngaranyam ghâllu. È ka'dissa' para rabu, kakanan panèka ghulâ bân sampèyan kan ngaghâli. Adâ' kan sè pas bâdâ label halal, kan tadâ' kan? Ah, dâremma sè palèng bhâghus dhâbuna Kè Maimun Zubair, messen ko' tasè'. Anapa polana? Karna ko' tasè' ta' osa bellî. Ko' tasè' ta' osa bellî. Karowa bhâthangnga halal. Matè Padâ bân sampèyan mancèng kan matè, kowa. Ghuru kan bhâthang berarti kan. Halal. Kèng mon dhâghing, makè la can sampèyan dhâghingnga sapè bânnè dhâghing bâbi, kobâtèra, Bâ'. Napa kobâtèra? Tako' sè nyambelli ka'dinto tidak syar'i. Tako' èbelli ngangghuy mesin bân èn-laènna. Lagi? Terros termasuk ajâm kalau di negara yang tidak Islam. Atau sè nyambelli teppa' ka orèng sè ta' maca bismillah, sè bânnè orèng Islam bân èn-laèn. Kan kobâtèr. Dâremma? Nyarè ko' tasè'. Iyâ, jhâ' nyarè kèndhuy, jhâ'. Rèng jhâna ta' kennal lagi apa ka kèndhuy. What the meaning kèndhuy? Nèkè, Pak, atanya kèndhuy, mèn ta' tao nèkè. Ya, anu, Neng. Nyarè, pokon apa, jhâ' la kakap, jhâ' la apa, la urusanna sampèyan, jhâ' rèng ma' ghuy ka usaha bâlâi, jhâ' kanto bânnya' rèng ghir sèrèng. Bânnè Madhurâ rata-rata dhâ'ârna panèka pajhât la ko' tasè'. Maka itu, anapa orèng nèka mon atèna ka'dinto orèng nèka mon lèbâr atèna, mè' koca' nyaghârâ? Karna saghârâ sè anyama tasè' makè èbuwângè bhâthang tello poso, ghuru pagghun tohirun mutahhirun. Ma' bisa, kè? Dhâri sakèng dhâlem, dhâri sakèng luwasnya. Lah, kapo' sè bâdâ è tasè', sè nya'-bânnya'an ghâruwa, dhusana empèyan padâ bân kassa'. Empèyan mon asolat duha, èsapora dhusana. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sallallahu ala Muhammad. Allah, sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, ya Nabi, salam alaika. Allah. Salawatullah. Sekali lagi, sallallahu. Bâdâ polè dhâbu, orèng asholat duha ka'dinto padâ bân orèng andi' ghânjhârân umroh. Sih. 35 juta rè, kè? Dhâddhi asholat duha ollè ghânjhârân bârâmpa? 35 juta. Uh, ghâghâ. Mon ta' andi' pèssè. Innallah. Bâdâ hadis At-Targhib wat Tarhib. Hadis sakadhi ka'dinto, riwayat Imam Abu Dawud dari Abu Umamah. Kanjeng Nabi adhâbu, "Man kharaja min baitihi," sapa orèng sè kalowar dhâri romana, "mutatahhiran," halè soccè, "ila sholatin maktubatin," kaangghuy asholat wajib, kaangghuy sholat wajib, yâ ghi? Sè abhâjâng neng è masjid, "fa ajruhu ka ajril hajjil muhrim," ghânjhârânna padâ bân ghânjhârânna hajji sè aihram. Wuh, mon noro' hadis nèka, nè, mon sè èkèdhing ghulâ bân sampèyan kan ollè ghânjhârânna hajji, mon asholat sobbhu berjemaah, mon ta' toron, pas sampè' asholat duha, ollè ghânjhârânna hajji, kan? Mon nèka bhunten hadis nèka. Nèka rajâ'ân polè nèka. Dhâremma, nyan? Bân-sabbhân empèyan asholat lèma bâkto entar ka masjid, kor awudu' bâdâ nèng è roma, sampèyan ollè ghânjhârân hajji. Halo, santrè. Hajji malolo. Iyâ, kèng jhâ' sajârâi. Dhâggi' kon toron dâri bhâjâng, wah, sajârâi nèka. Saè jhâ', Pak, nèka. Jhâ' apa? Jhâ' masjid. Ah, berarti napa maksudda? Orèng nèka sè èkoca' hajji, makna al-hajj itu adalah al-qasdu, bermaksud kepada Allah. Bisa saja orang yang sholat berjamaah di masjid itu karena sholatin maktubah, ka'dinto duwâna mandhi. Padâ bân rèng hajji, duwâna mandhi. Mandhâr bisa'a. Amin. Terus, wa man, dan barang siapa, pasèra orèng, kharaja, sè kalowar, pasèra man, ila tasbihin, untuk tasbih, ai sholatid duha, asholat duha, embiyan berarti abhâjâng nèng kassa, nèng è masjid, abhâjâng, bhâjâng sobbhu, pas marè sènèka ghi' adântè' sampè' sholat duha. La yunsibuhu illa iyyah, abâ'na ka'dinto ta' maksa kacuali kèng abhâjângnga duha panèka, fa ajruhu ka ajril mu'tamir, maka ghânjhârânna padâ bân ghânjhârânna umroh. Wa shalatun ala atsari shalatin la lagwa bainahuma kitabun fi illiyyin. Orèng asholat marè sholat. Coba dengarkan, jangan ramai, santri. Kalau rame, saya hentikan pengajian. Jangan rame. Orèng sè asholat, marèna asholat, ghi' buru mbiyan marè abhâjâng maghrib, kan? Pas marèna asholat, la lagwa bainahuma, tadâ' ghâjâ', tadâ' bhânta. Sè bhânta panèka para rabu tadâ' sè sia-sia. Napa polè nga' mangkèn nèka pangajiân. Seperti kalian marè abhâjâng maghrib, pas langsung toron, mon marè maghrib napa? Maos Qur'an, setoran Qur'an, kan? Setoran Qur'an. La lagwa bainahuma. Pas marè sènèka, Isya entar ka masjid polè. Entar ka masjid polè, asholat Isya. Lah, maghrib berjamaah, sholat Isya berjamaah, ka'dinto la lagwa bainahuma, tadâ' bhânta sè tadâ' ghunana di antara keduanya. Ka'dinto ca'èpon, kitabun fi illiyyin. Ka'dinto ècatet bhâkal maso' sowarghâ illiyyin. Allahumma shalli ala Muhammad. Begitu luar biasa. Luar biasa. Lèbâddhâ ka'emma orèng sè abhâjâng duha ka'dinto mon ka sowarghâ. Lèbât labâng nyamana labâng duha. Bâdâ bab nyamana babud duha. Dhâddhi lèbât labâng nyamana labâng duha, ad-duha. Dhâddhi ghu'-lagghu' bâdâ labângnga nyamana labâng ad-duha. Ta' ollè maso' lèbât ad-duha, kecuali orèng ghâpanèka lebur istiqomah, mao lebur istiqomah asholat duha. Allah, alhamdulillah. Terakhir, apa kegunaan ka'dinto sholat duha? Èngghi ka'dinto ollè jaminan dâri Allah bân èpasalamet dâri sossa saarè ghânèka. Bâdâ sèttong hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi dari Abu Darda, Rasulullah adhâbu nyarèta'aghin dhâbuna Allah, berarti ka'dinto hadis qudsi. Dhâbuna Allah, "Yabna Adam, he ana'na Adam, he manossa, la tu'jizni min arba'i raka'at min awwalin nahar." Bâ'na sènga', yâ, jhâ' sampè' bâ'na jârèya lemma ngadhep ka engko' dâri empa' raka'at dâri awwal sèyang. Napa awwal sèyang panèka? Ghi duha ghânèka. Empa' raka'at berarti dua, dua. Du raka'at sasalam, du raka'at sasalam. È kantos nèka ghi. Berarti kan empa' raka'at, kan? Mon sanèka, Allah pas adhâbu, "Akfika akhirahu." Engko' bhâkal nyokobhi nèng akhèr sèyang. Artèna, mon ghu-lagghu asholat nga' ghânèka, asholat duha, du raka'at sasalam, du raka'at sasalam, berarti empa' raka'at, ka'dinto èpasalamet bân ècokopè kabhutowanna sampè' sorè. Allah. Cokop. Lha, nga' nèka penting, adik-adik santri, nèka penting. Kenapa? Karena terus terang, ghulâ bân sampèyan nèka mon ngambuwâghi lako malolo ta' cokop. Ghi kan? Ghulâ bân sampèyan nèka bânnya'an sesuatu yang di luar akal daripada namong ngambuwâghi sè secara dhahir ikhtiar. Karena mon ghulâ bân sampèyan ngambuwâghi secara dhahir ikhtiar, bânnya'an pangeluaran tèmbhâng pemasukan. Tapi ternyata mènabi lèbât hal-hal yang bersifat spiritual, ibadah, doa, wirid, nèka bi' Allah Ta'ala sekecil-kecilnya ka'dinto èparèngè barokah. Mon barokah berarti ka'dinto atamba, atamba, atamba. Alhamdulillah, ilahana. Yassir lana umurana, ilahana. Ya ilahana, min dinina. Ya Fattahu, ya Fattahu, ya Fattahu, ya Alimu. Angkat tangannya. Iftah qulubana, iftah qulubana ala tilawatil Qur'an. Waftah qulubana, waftah qulubana ala ta'allumil ulum, ya. Allah ya Rabb. Mudahkanlah urusan kami, agama kami, dunya kami. Buka hati kami, buka hati. Bacalah Al-Qur'an, bacalah. Fatihah, sambungan Fatihah. Ghellâ' bâdâ sala sèttong keluarga, keluarga donatur, rèng seppona Jiyanto, sobung omor, Hajjah Rifqah Jamil binta Haji Muhammad Muri Hafi, lar moghâ sapora dhusana. Al-Fatihah. Bân nyo'on sambungan Fatihah untuk keluarga dân kaulâ. Malar moghâ terrosa sehat. Dhâr ghi' parèngna lanjhâng omor. Sampèyan malè onèng, perro' nèka mon nèng lem tabu', congo' ghânèka. Okoranna kassa' 7,5 meter sampè' 8 meter. Perro'. La nèka sekitar 3 meter ghâdhuwânna keluarga ghulâ èssèna ana'. Sekitar 3 meter èssèna ana', èperro' ka'dinto. La ka'dinto samangkèn sè mau dikeringkan, tapi perlahan-lahan jhâ' la èssèna ana'. La ka'dinto ghi' usa berangkat polè ka Sorbhâjâ. Dhâddhi sambung du'ana, sambung du'ana. Lar moghâ sehat, lanjhâng omor. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir. Bismillahirrahmanirrahim. Ngèrèng sè maos shalawat. الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. يا ربي صل على